ខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំកាន់ជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងទីនេះដល់សេចក្តីគោរពសូមគោរពពុទ្ធបរិស័ទជាម្ចាស់ព្រះទីចាស់ទាំងអស់ដល់សេចក្តីគោរពផងដែរបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃទី3នៃសប្តាហ៍ទី1នៅក្នុងឆ្នាំសិក្សាពុទ្ធសករាជ2005ដូច្នេះនៅក្នុង ថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងសិក្សាបន្តទាក់ទងជាមួយនឹងមេរៀនហ្នឹងគឺមិនសូវជាពិបាកទេដោយសារតែមេរៀនហ្នឹងគឺថាមានស្រេចឥឡូវនេះគឺមុននឹងចូលដល់មេរៀនខ្ញុំគណនាចង់ប្រគេនមានពុទ្ធបរិស័ទយើងនៅក្នុងនេះប៉ុន្តែមិនបានប្រាប់ឈ្មោះទេគាត់សរសេរសួរថាតើអាការៈមានន័យដូចម្តេចអាការៈគឺប្រែ ศัพท์ដោយត្រង់មកបានន័យថាជានិមិត្តជាភេទជាគ្រឿងសម្គាល់ជាកិរិយាអីចឹងណាពាក្យថាអាការៈហ្នឹងហើយតាធាតទាំង4ដីទឹកភ្លើងខ្យល់តាធាតណាជាអាការៈព្រោះខ្ញុំឮគេថាមានតែធាតដីធាតទឹកទេជាអាការៈឯធាតខ្យល់ធាតភ្លើងមិនមែនជាអាការៈទេបាទ នៅក្នុងអាការៈទាំង32គឺមានតែធាតទឹកហើយនឹងធាតដីទេបាទដែលជាអាការៈត្រឹមត្រូវហើយបាទធាតភ្លើងហើយនឹងធាតខ្យល់មិនចូលនៅក្នុងអាការៈទាំង32ហ្នឹងទេបាទក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងកម្មដ្ឋានគឺធាតទាំង4ជាកម្មដ្ឋានដូចគ្នាបាទពីព្រោះនៅក្នុងអាការៈ32ហ្នឹងគឺកម្មដ្ឋានឈ្មោះកាយកតាសតិប៉ុន្តែធាតភ្លើងហើយនឹងធាតខ្យល់ គឺវានៅក្នុងចង្កោមនៃកម្មដ្ឋានដូចគ្នាប៉ុន្តែនៅក្នុងចតុធាតុវិវដ្ឋានៈកម្មដ្ឋានណាបាទនៅក្នុងកម្មដ្ឋានទាំង40ហ្នឹងអញ្ចឹងធាតទាំង4ហ្នឹងសុទ្ធតែជាអារម្មណ៍របស់សមថកម្មដ្ឋានបានដូចគ្នាបាទទី3តើសមថកម្មដ្ឋានមានន័យដូចម្តេចបាទសមថកម្មដ្ឋានមានន័យថាធ្វើចិត្តឲ្យស្ងប់ធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យចិត្តនឹងស្ងប់នៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយហៅថាសមថកម្មដ្ឋាន អត់មានន័យអីវែងឆ្ងាយពេកទេបាទហ្នឹងគឺជានិយមន័យដោយត្រង់តែម្តងណាបាទក្នុងសំណួរហ្នឹងប៉ុន្តែអារម្មណ៍ដែលសម្រាប់ចងឲ្យស្ងប់ជាសមថៈហ្នឹងមានប៉ុន្មាននឹងគឺអារម្មណ៍ដែលសម្រាប់ចងឲ្យចិត្តស្ងប់ហ្នឹងនៅក្នុងសមថៈកម្មដ្ឋានមាន40ឥឡូវប៉ុណ្ណឹងចុះសំណួរហ្នឹងហើយមេរៀនបន្តគណៈនៅក្នុង ថ្ងៃម្សិលមិញហ្នឹងតំពូទី2នេះចាត់ទុកថាយើងបានសិក្សាចប់ហើយណានៅក្នុងតំពូទី2ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាពាក្យពន្យល់នៃចំណងជើងឈ្មោះកម្ពីអភិធម្មថាសង្កហៈហ្នឹងហើយនឹងមានបរមត្ថភព4បរមត្ថភព4ហ្នឹងមានចិត្តបរមត្ថៈចិត្តបរមត្ថហ្នឹងមានចិត្ត89ឬក៏ ហើយនឹងចេតសិកបរមត្ថៈបានដល់ចេតសិកហាសពីររូបបរមត្ថៈបានន័យថារូបបរមត្ថហ្នឹងបានដល់រូបម្ភៃបីនិព្វានៈបរមត្ថៈបានដល់ព្រះនិព្វានទីយ៉ាងមានសោភាទិសេសនិព្វានហើយនឹងអនុភាទិសេសនិព្វានបាទប៉ុន្តែបំពួញឲ្យខ្លីមកបរមត្ថធម៌ទាំង4នេះមកនៅត្រឹម2ទៀតគឺបរមត្ថសង្កតៈបានន័យថាបរមត្ថធម៌ដែល នៅមានបច្ច័យតតែហើយនឹងបរមត្ថអសង្កតៈបានតបរមត្ថធម៍ដែលមិនមានបច្ច័យតតែគឺព្រះនិព្វានគណានឹងជាមេរៀនក្នុងថ្ងៃម្សិលមិញហ្នឹងក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងចូលក្នុងបរិខេទី2ហើយក្នុងបណ្ដាបរិខេទទាំង9ថ្ងៃនេះគឺចូលក្នុងបរិខេទទី2ហើយបាទបរិខេទទី2ហ្នឹងមាន ចំណងជើងថាចេតសិកបរមត្ថហ្នឹងជាបរិខេទទី2ខេតអីបានជារៀនរំលងបរិខេតខុសពីកម្ពីពីព្រោះកម្ពីបរិខេតទី1បរិខេតទី2បរិខេតទី3ដោយសារតែយើងកំអល់ពិបាកនៅក្នុងសម្បយោគៈនៃណានៃនៃការដែលកើតឡើងរបស់ចេតសិកជាមួយចិត្តអញ្ចឹងយើងរៀនចេតសិកមុន ឲ្យស្គាល់ឈ្មោះចេតសិកហ្នឹងរួចហើយដល់ពេលយើងរៀនចិត្តយើងយកសម្បយុត្តិនៃហ្នឹងទៅប្រកបជាមួយនឹងចិត្តតែម្ដងដើម្បីឲ្យងាយយល់ហើយក៏បានសេចក្តីទស្សនាគួរសមដោយមិនចាំបាច់ឆ្លងពីរបីតង់ណាចា៎អញ្ចឹងចេតសិកបរមត្ថពាក្យថាចេតសិកនៅក្នុងនេះគឺมันបានពន្យល់ឲ្យវែងឆ្ងាយទេពាក្យថាចេតសិកហ្នឹងគឺជាធម្មជាតិដែលអាស្រ័យនៅជាមួយនឹងចិត្ត
นัตถาเจตสักขณะเจตสักนี้เวจะเนมโทบันไดทาเจตบัพเมียนปัดปันแต่เมื่อมันเคยปักมันบานเนมโทขนองตีนี้นะมันไม่เมียนแต่เนียมเมียนแต่ชั่วแต่เตแต่เตบันไดทาระบอกนั่งเมียนปัด ปันแต่เมื่อมันเคยปักมันบานนะอัตนาในระบบเปียธาเนมมาพบนองตีนี้จังเจตสักนี้คือเจตธรรมไปเชียดได้อาศัยในจมูกจัดเพื่อเอาจัดเมียนอาการคล้ายๆนะเพื่อเอาจัดนั้นเมียนและคณะวิเศษคล้ายจังนะคืออาศัยในเจตสักแต่งอ่อน ผู้เตะหอโดยจิตตึกเปียถัดตึกมวยมัดคืออ่อนในเย่ปิดคลาหล่ออตึกซอกตึกชันตึกไอเตะให้จังตะการนาตึกหน้าได้เวียนทุลีเนื้อจิ้มมวยเมียนกระกอเมียนไอจังเกี่ยหาถัดตึกหล่อให้จังอ่าหล่อนั้นวิเศษปิดตึก ហេតុអីបានជាថាផ្សេងព្រោះពេលដែលនៅក្នុងតើតែមួយមើលទៅក៏ឃើញតែមួយទេហេតុអីបានជាថាល្អនឹងនៅផ្សេងពីទឹកពីព្រោះមានពេលខ្លះទឹកនឹងវាអាចខ្លាបានគេធ្វើឲ្យអាភិតល្អនឹងវាចេញពីទឹកនឹងបានអញ្ចឹងភាពខ្លាក៏ជាគុណវិសេសរបស់ទឹកហើយអាភិតល្អនឹងក៏ជាគុណរបស់ទឹកនឹងដែរ นะบันไดถัดตึกเปรียบโดยเจตัวชัดไอ้หล่อคลาหรือก็เมียนโปเซนเซนระบาดตึกนั้นเปรียบโดยเจตสักจังนั้นคือกรณ์ได้เจตสักได้เปรียบเทียบเตกนะปันไหลยังไม่เรียนสั้นบ่มต้นเป็นยุลไอเวชไงเจตสักบอระมัดนั้นสรบตึกคือทำเมียนหาสปีนะขณะเจตสักนั้นก็ปันตายไปเมียนและขณะบุญย่างแล้วข่าวท้าเจตสักนั้น ตีมวยหาทาเอกปาเตะเอกปาเตะขนมเรียนนั่นคือมีนสายหายบันในทาวีจะทอมเจียดแต่กาโปรงจีมวยหนึ่งจับอดมุนอดกร่อยกาโปรงคณีจีมวยหนึ่งจับอย่างไม่แต่หาถ้าโปรงคณีเปียถ้าโปรงคณีคือเหมือนมุนเหมือนกร่อยนะเหมือนมุนเหมือนกร่อยมันยืดเจียงมันรอหักเคียงเปียถ้าโปรงคณีคือวิสมาคณี นะเอกปาเตกะปรมจมวยหนึ่งจัดเอกะนิโรธเทนะรถพร้อมจมวยจัดได้นั่งเจตสักนั้นคือรถพร้อมจมวยจัดบ้านในทาจัดด้วยดวงเมียนเทระเวเลียปนาเจตสักได้การรวมจมวยหนึ่งจัดนุก็เมียนเทระเวเลียปนอได้เบยยงโยกเนียมโทได้เชื่อบรมัตนุหมกกึศเจเทระเวเลีย ตัวใบจีวอดอยเทระเวเลียประเภทนากระดอยในขนมกาวัวตามระยะในปัจเจกวิเชียตมเนิบนั้นก็ยังมันอาจบานเปรเวเลียในเทระเวเลียกากระล้างกระบอกรูปบอกเนี่ยมาทอนหนึ่งได้คือวิลื่นรหัสนะอะไรยังเกิดท่าเมาส์วิยืดเชียงเนตีเนตีวิยืดเชียงวิเนตีวิมีเทระเวเลียวิเวเวเชียงนะเมียนไอ้ได้กี่กับนัดเลื่อนอย่างหนึ่งเตี้ยเด้ คือเกมเมนระเบื้องผลลื้อตามปัจจัยกับวิเชียสมัยตมเนิร์ระเบื้องผลลื้อนี่เลื่อนนะยืนในตีนี้เตะตรงจมวยนังทวีปอรบทวีปไอแต่เนิร์ยึดตั้งทางนั้นมาข้างแผ่นใดมาเนี่ยระเบื้องกิโลเมตรนั่นคือทางระเบื้องผลลื้อนั้นเวียนเลื่อนตามระยะในปัจจัยกับวิเชียก็ปั้นแต่ตัวใบจะเลื่อนปปนเนาะก็เกินเนิร์วัวเทระเวเลียเวียบานนะเทระเวเลียในอายุ ก้าวระบอบเวียนนั่นคือบานปั้นใจจมพวกเนี่ยมาโทเนี่ยคือวิมีนเพียบลื่นหรอหักหนักเมียนแต่ทรัพย์ปัญญาแต่เงียนมวยคดแต่อายกำหนดเทระเวียนกำหนดดังบำบายในบำบายแต่กระไดในสภีเวบอรมาตะทอนหนึ่งบานบ่อดเมียนทรัพย์ปัญญาแต่เงียนเตลือหลุดนี่คือเมียนแต่นามวยอายกำหนดบานเลย โดยเฉพาะเทระเวเลียในจัดหนึ่งเจตสักคือสมาธิบันในถ่ายอยู่กลางแตงเปกนักการไอหนึ่งขณะรถคือสมาธิให้เปได้เวกาลาในหนึ่งขนมและขณะวิสัยติใบระบอบเจตสักนั้นคือเมียนอารมณ์แต่มวยจีมวยจัดบันในถ่ายจัดกาลาเมียนอารมณ์นะเจตสักนุกก็เมียนอารมณ์นุก อดได้เมียนเจตสักนั่งเมียนอารมณ์เซนจัดเมียนอารมณ์เซนในขนมกาและกาลังจีมวยเพลียหนึ่งเต
nâng cứ chia lệ cả ná xâm khó là bó chê ta sạc nâng hai tì buồn ê cả vật thọ cả ná cứ ạ trái vật thọ rú để chỉ tì ạ trái là bó chất nâng chê ta sạc nâng miên tài mùi đôi khả nìa đôi chế chạc khổ vật thọ ná cả ná dừng yêu là bó ná đề nghi dốt dù mùn dì mùn chạc khổ vật thọ nê nha thường mà nà khu chuyển vùng dân cho dùng đăng thạc khu phân nê chạm mây tê thấy anh ấy vế chìa là bươn phần lư đại hạ thạc phần lư nó cứ chế tu rút bà rộng bê nà đại rút nâng một bạc chùm ôi nâng rút nè nê chìa rút đá nó chạc khổ vật thọ nâng chế bà xa tu rút đá cà nà đại vế bạc tốc bớp cứ chất nâng chế tử sắc đại vế á sài nâng nâng chạc khổ vật thọ nâng vế thơ kệ vế thơ kệ tử tu lưu phơ cách đầm bay khơi nở rụp nắng hai ban với bình chun bật to từ tam cỏ sai này vị thầy chật nắng hai ban việc cá từ đào cạn nực cực cả nà có bắn tay lươn rồi hang na cả nà lươn rồi hang na không để nhận này ca khơi này ná không để nhận này mà vuông này ca khơi ní ca để đăng rương xem xem đôi chuyện đăng tha có hòm so khiêu lương bộ ro sợ trây rương rao phải nhập xem xem cài xem xem cứ ọt đăng tầng ọt ọt toàn đăng rương ấy thì văn tay to là việc bình chun bình to à lấy dân con là thơ chỉ rụp hiếp bình chun bình to chứ tham bình chun bình to mà tam thì dạ này bị thay chất để vì à sai nâng hạt dạ và thổ hùm dẫn chật nó bị chân thả nạc bình to mà tiếp bằng việc thơ kịch đăng thạc khơi là bọt này khơi là bọt nụ hai bần to chân cả nạ từ tiết bằng việc khơi các bần tay thế ra về liên này ca khơi hay nâng bị chun mò phần này ná với chân cả nạ nạ chân cả nạ bần to vì thay chất đó tự buôn đo ná buôn tự pram đo hai cơn chê vì thay chất nâng chân rọc rôi cả nạ bạn ai đăng thá khơi con một cha khơi ở bà sọ bà sĩ cả các bạn đem con cha xạ mở nà bê riêng chân hai dương xạ với sao xạ mở bê đại dương ba thân hệ mở rồi bỏ nế ta dương ai nâng cầm nát thá bê về lia đây bằng to từ ai đăng về miền đấy ọt miền thì cứ ta bê về lia về lươn nà bà thân hệ tất cứ khơi rồi bỏ tay mà đỏ nữa nà khơi tức sọt đọt tức sọt nó cứ khơi chứ bằng chân để mà đòn à mình khơi trâm ta ru bì đời xa ta ca lươn rồi hạt vết này chật nặng bởi chứ này cứ con này trong bình chạy thả vật thọ ru này ná chạc thọ và sạt này đá về chỉ tìa ả sài là bọt chật đài nâng cứ chết ta sắc về ả sài nâng nâng đài hai chạc khổ và xa từ rụp ní vì bạc chú môi nâng văn là rụp vì hai thằng rụp phô ní bê nà để bạc tốc bớt vì chìa bình cháy ở cơ cà khơi chân cà khơi nâng vì chìa chặt mình mến chìa rụp tì cà khơi nhá mình mến chìa rụp tì à nâng nâu nâu từ mục tiết dương gồm tôn vô lệ con là lơ tại chùm nội nâng ấy cà khơi vì chìa chặt chân à chất khơi hay nâng chết ở sắc đại sai chú môi nâng chặt khơi nâng cứ việc thơ cách từ tuôn là rụp nâng tại mũi hạt khá ê cả vật thọ cả cứ à sai vật thọ tại mũi tị buồn nắng hãy có vía à sai chỉ môi nâng à rong tại mũi việc đăng à rong tại mũi chỉ môi nâng chật việc ấp chè phải để à lấy cụ ta ho chấm này xây tiền dương tha sạch cái đây sờ lạnh chọn sạch cái đây sờ lạnh chia chất rứa có chia chia tật sạch nà quân cha ông tha bàn sực sát đằng á nhật nhôm tha có đằng này sạch cái đây sờ lạnh cứ chia tật sạch cái nà cặp bắn tay sạch cái đây sờ lạnh nô bờ sân ai chia ọt chất ai cả bàn tế cái nà ọt bàn tế cứ việc cả lớn trâu tè ở sấy nơi chùa môi nương chặt cặp bắn tay dương xua thả nơi lơ lụng ni kê nề dê tha chê tật sắc sờ lạnh như có chất sờ lạnh nà chất sờ lạnh bắn tay sập hiệp nề ca sờ lạnh vì chỉ lệ khẩn nạ rồi bó chê tật sắc hết ấy có kê mình hao thầy chê tật sắc sờ lạnh đời xa tè khnông ca đằng rương nây sạch đây sờ lạnh nú hiệp chê thông tiết chỉ thông trong ca đấng cư mình men chê tật sắc nâng tê biết men để chê tật sắc thơ kích đào ca sờ lạnh chụp chỉnh phía men bên này ca đấng á ca đấng nơi ở rom để tao sờ lạnh nút mình men thì chê tật sắc chỉ thông tê cứ chặt chỉ thông nơi trong ca đấng chẳng hai ban chỉ kê mình hào thá chê tật sắc
sờ lạnh cúi chết là sờ lạnh khỉ ở hàm chân bàn này cứ chặt bị buộc chặt nó vì chia và thông và thiên được nông cạn đấng nơi ở rộng cái vấn tai từng pi nâng cứ cạn lan ở sai và thọ tại mũi miền ở rộng tại mũi thế ra về lía cứ bê về lía này cả thôi kịch là bao vía ở dục và sờ khỉ rồi luật từ phồn khỉ nâng cứ tha hạ tha thông và chết chia niệm mà thố cứ chết sạch đã bị ác sai chỉ muốn chết nâng hạ tha chết sạch này nè phần tai dương nơi mua chết sạch hạ tập tín mình còn bảo thì nè ní còn đây chỉ lẽ cái nạn sùng cò đôi mà đấy hạ tha chết sạch ở nông đôi sao mai niên sự chia ta để cả từ nông từ cô ní ní một trang nông hương sắc cả theory nó quân cha viên hòm bắt miền này nè sắc cả theory này mất tơ su tham tơ nơi tin ít nẹn na được xa xa lấy nẹn sóc ngon xem nó soi khảo xem nó rub riêng như mày tử bao sao mày cá đã ắt miên quân thổ ắt miên sắp rớt khỏi cứ đôi khi nên chẳng đại quân cha bơm mình ban riêng tí vô biển đi vô tên gì không sùng công thom mà đá dừng ghế thắng chết sạch mấy cái ngon là chết sạch nó sợi tử nát ai nó miên rub riêng như mày thân phệ như mày vi chia vậy đã là chết sạch nặng đôi khi nãy chết sắc vi chi niệm mật thổ vi chi niệm mật thổ đại hào thà niệm mật thổ nữa cứ miên bất quan tai dương mình ai đấng tam rịa ca mơ mình ai đấng tam rịa ca hát tam rịa ca sáp ca bạc cỏ cứ vi chi niệm mật thổ đại ai đấng tam rịa này ca nực kết tam rịa này thầm mìa rỏng mật nòng thổ nữa lục vô thá đấng tam rịa này thầm mìa rỏng đôi chi ca khăng khăn này cứ tố sắc chế tật sật cả nè tố sắc chế tật sật ta dương ai mơ khăn khơi thế nè bánh tay dương ai đăng thật kì khăn thế đăng hết áo với bạn đăng đói tức mốc nè cai vị cá rứ có lẽ cả nè cả rạp xình xình cùng chai xoay trâu cả nè cai vị cá chúng xua tha khấn nơi tì nà cái đó khấn cứ viết chỉ niệm mà thôi đây là sai nâng rúp rúp mà thôi này bảo quân nô để dừng mơ khơi nô cái nà cứ vào âm miên tự tăng nơi không tì nà thế viết chỉ niệm mà thôi đây là sai chỉ muốn nâng rúp mà thôi nà nâng khấn nâng chúa mua và bỏ khấn nâng cứ tô sạc nà đó là phê về các vùng cho mùi nâng chất có cái hào thả tố sắc mùi là chất chân tờ hơi chân dương mình anh mơ khơi như thế bánh này xua tham miên bếp tế khẩn cái này quân cha phập khăn ớt phập kào ớt cái này phập ơn chất cho mùi nâng mà chắc phật thiên ớt cái nào ăn chết cho mui nâng ca đặt nón mình trao tề nó cái nào bà sao nó miếng trao liệt chành cái nào vấn đề ông bánh mánh cứ con chắc lại tham mình phọt tề ọt nè ọt nè trang hai của chung ca ná sẽ cái đây ăn chết với ọt rư à rong tề cái nào nó ở đây là rầm thì con có ai thăm cho mùi mà đài ở cục bán mà đài ở cục có ai miên thì cái đây khăn kéo cho mùi con bán con sắc có ai on chất cho mùi lực rùa trả bàn hay chăng ở miên rất là rầm thế ở miên cứ tha ô nè nó có chương dớ mình cua nâng miên thì cái đây on chất cho mùi nâng lô ấy thế ở miên rất là thế rốt cả khăn kéo nên tất cả lần hai cứ ở rất là rầm thế vì phước cho mùi nâng ở rầm ná có vế phước ở rầm nụ ấy chứ chỉ tì cô cho hết tròn cùng nùm cái nào ở ta sẽ đây khăn cọp lá lục hạt thái chỉ cá tròn cùng nùm chấm quân cha ai vô ban tha hơi ông pí bịa tha chê tật sặc nè nít nghiệm mộc mê riêng là bao giờ vĩnh cứ chê tật sặc cái nào miền lệ cái nào buồn giáng cà prôm chỉ mùi chát rồi lốt prôm chỉ mùi chát miền ở róm tại mùi chỉ mùi nừng chát à sai vật thóc tại mùi chia mùi nừng chát cái nào vật thóc đại chi ti à sai là bóc chát nừng chết là sắc nông luôn dưỡng miền tám mùi cái nào
nếch, tạ chía, trả máu, hoàn tát, cài dẹp bà ta tạ rút tầng mũl, nà, thầy nâng hạ tạ dẹp bà thổ rút. Nâng cứ chia bà thổ rút đến chỉ tìa sáy rạp bó, rạp bó chất nâng chê tạ sạc. À lấy bà ọt nếch, nà, bà ọt chạc khô, bà ta tạ rút ní, ai khơi như thế cả ná. Ất khởi tì chẳng to tài miễn chạc khốc tự bạch mờ khởi. Nhưng mà to mê riêng thì tự tiết cho là nơi không sẽ cái đây ní. Ní cứ bịa phần dồn á, chất tắc ní sẽ tạ lẹ khả năng. Miễn ca áp trai chì mùi nâng chất chế lẹ khả năng. Côn chạc rừng lẹ khả năng ní vì miễn phỉ. Lẹ khả năng nông mê riêng bọc dương để lực làng ní miễn phỉ bạch. Mùi cứ lẹ khả năng sầm khổ. Mùi lẹ khả năng sầm khổ càng lớn á. Khang lớn nó cao thành lẽ khả nạ sầm khôn. Lẽ khả nạ sầm khôn nó cứ chia ca sầm khôn, chia ca bình chết thá, chia tự sắc nó cứ vì mình lẽ khả nạ buồn dàng. Bắn tay lẽ khả nạ khang kram ní kì hào thá vị xê xạ lẽ khả nạ. Vị xê xạ lẽ khả nạ nó cứ chia lẽ khả nạ vị xê, chia lẽ khả nạ trăm bạch chấm phuộc hoạt thổ nụ nụ. Kì hào thá. Ai cái tên lẹ khả nạ, chẳng có bàn đài khả nạ, ai cái tên lẹ khả nạ. Cứ chỉ lẹ khả nạ đời lai, rồi bỏ chê tật sợ năng. Cứ miền buồn, chất có miền lẹ khả nạ buồn, ru, ni mui có miền bị xê xa lẹ khả nạ năng buồn buồn đời khả nế. Ai chê tật sợ tiền hà sập bì năng có miền bị xê xa lẹ khả nạ buồn buồn đời khả nế đài khả nạ. Phần tay đi cứ chê bị xê xa lẹ khả nạ. Chê lẹ khả nạ bị xê rùm, rồi bỏ chê tật sợ tiền hà sập bì năng. Mình sao chỉ khóc nên nâng hàng lơ bẩn lan tê cả nà. Chất tạ nê sẽ tạ lẹ khả năng. Mên ca ả sài chỉ mùi chất chia lẹ khả năng. Bết mên tay chết ở sắc ai đấng nấu. À rộng bà. Phơ kích đấng nấu à rộng bán rồi chất đài. Có bàn tay vì mên lẹ khả năng bị sai. Đài là bẩn chịa nên á. Cứ việc khóc nên nâng hàng lơ trong này thả. Chất bà sân nà chỉ ọt mên chết ở sắc khắc cả chỉ mùi. Tại chất ai cả bàn. Bạn ta chấm phúc chê tử sạc vinh. Bờ ọt miên chất na nạ mùi đuông cả láng. Chê tử sạc hà sạp bì nút. Mình ai cả phơ kịch bàn tì. Cái nào khóc nế ná. Chất cứ tụ bay chê tử sạc tiền hà sạp bì. Miên chê tử sạc lắc mình cả. Tại chất ai cả láng phơ kịch bàn. À lấy kiểu cái này cứ thả chất phát sắp bổng buồn nó đòi sẵn khát chẳng chê ta sắc hà sắp bì. À lấy dân đọt mà mùi nó chất nó cạp mùi đuồng. À lấy dân đó chê ta sắc nó mùi đài mùi đuồng đài chẳng nên nó xong hà sắp mùi kiểu này cụ thể hỏi chẳng chọc chất phát sắp bổng buồn đuồng nế hay nên chê ta sắc hà sắp bì. Phát sắp bổng buồn đuồng nó cứ mình đa ca prôm khá nê phát sắp bổng buồn nế mà đón tại mùi thế cơ này cơ bánh tê nó khá nông chất tầng ọt nế. Cứ về ai cạp làng bán. Bà tôi bây chỉ chê tử sắc tiền hà sạp bì ní. Mình bán cạp ruông tiền ọc cả đời. Bà này thá. Cạp ruông hà sạp bì ní. Cạp ruông tiền phẩm bớt bán nè. Phẩm bớt. Nà hà sạp bì đọm bớt xong mà. Nà xe pram. Chân xe pram ní ọc cạp cho mùi thế. Ở tầm miên phẩm bớt nâng cạp cho mùi bán. Chật nông ai phơ kịch bàn. Nó ai phơ kịch bàn. Có phân tay, chê tử sắc tiền hà sạp bì nè. Tiền hà sạp bì nè, bờ chất nè mình cao lập ná. Bờ chất phát sạp bồn đuông nâng, nà mùi mình cao lập. Hà sạp bì nè, cứ mình ai thua kịch bàn tì. Tụ bây chìa, tăng tiền hà sạp bì có thua kịch mình cao lập. Tụ bây chìa tăng trâm phẩm phân phẩm bấy có thua kịch mình cao lập. Vì khóc ổng bí, chật. Chất bờ, mình tăng tiền hà sạp bì. Tao ta phẩm phẩm, giang tích phẩm phẩm là. Tích phẩm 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 phẩm. Tôi cho rút như môi chất chất nó ai phơ kịch bản. Cái này, nâng cứ khóc nền chất. Nên ai đa chia lẹ khả nạ vì sai xâm rạp xung khó. Phía thai chê tự sạc mùi tiết. Cứ chất tắc, nít sẽ tạ lẹ khả nạ. Vì miên lẹ khả nạ chẳng cái này. À vì dô cô pha tử nè ra sáng miên cà cá đói miên prác chạc chất chỉ kịch nâng cô về miên khóc bí. Ê ca làm bà nạc nâng đài cả nà. Cứ bà này thà về bà hà lạc nì. Cứ bà này thà chất nâng. Ở chê ta sắc nâng mình đeo cá prác chạc chất. Mình đeo cá ọt chất mà đòn ngà tì. Ta chất miên bê khắc. Cứ ai đọa chê ta sắc chênh khắc.
ai cả lần bàn là nên khăn ông này thành chẳng ê ca lâm bà nạp bà chụp bà thà nắng miên à rõm tài muối cho muối nâng chất chụp hò cái nà nâng cứ con này chỉ cao bình chuyện bằng thảm chất tộc ba tẹp bà tọt thà nắng miên ca cạp lăng này chất chía thường trồ cái nà bà nê thà tốt tài miên ca cạp lăng rồi bọt chất chia tùm rố tớ chia tờ sập nắng thôi kịch bàn bà xanh này chia chất mình cá ớt chết đã sắp cứ mình ái các bàn tề cái nào, à lỡ miên pe tục và kén cùng chặt nhiệt nhôm tơ ca xạ xuống là ai sụp bàn cứ tha sập đàn ấy dương vô tâm bình đẳng chọc nè, sọc chặt dứt bàn tay ở chặt bờ lươn rồi hát tay mình và có đã có vô ca mình cả đài, chẳng ai đang xạ sụp bàn cùng chặt miên sầm nu ấy thế nè, rồi có bà mình miên sầm nu cái mình nào từ một tiếng nè, từ một niệm mòn nè. ក៏ថាតាមនិយមនៅក្នុងនោះថាក្នុងនិយមនៃប្រើវិជ្ជាការវិក្កិតនិងអារម្មណ៍ដែលមិនកិលិតទឹកដែរចឹងតំនឹងរូបបកតែក្នុងនិយមនៃអារម្មណ៍នៃអារម្មណ៍កណាក៏ជាបន្ថែមនៅឯកណៈរបស់ចិត្តដែលណៈរបស់អារម្មណ៍កណាតាមនិយមនៃធម្មតាជាលោកវោហាពេលដែលយើងគិតយ៉ាងម៉េចយើងថាយើងមានអារម្មណ៍ណា mẹ rong tha trong tư này quật bô mẹ rong tha trong tư xà cha chẳng vận tay này con paramat thô à rắm hay nâng nẹt đại đằng à rắm việt đặc đời lại bị khnề vận tay vi chi bị cháy đọt nẹt đói à rắm mà nạ bị cháy nâng cứ chành pịa thèm thế này nà rồi pịa nó giờ chành mà thèm á vận tay pịa tha à rắm cứ chia với đa sầm rắp chất nâng chết là sạch đấng hào tha à rắm mình sầm đau này tha dương chóng, dương bầm nón, dương bóng bạc ngà tê. Bịa tha à rõm, cứ ôi tê đã bóng ná xâm rắp chất nực cứt, xâm rắp chất đấng, hào tha à rõm chẳng ọ. À rõm nâng rộp xa rộp máu vì miên bạm mũi, miên rụp. Rụp nâng cứ rộp bóng đàn ác mơ khơi. Rộp bóng ấy cả đôi cầm tôn chai chia, trung tri chia sẵn tham chia rộp bóng ấy. Ôi tê đã bóng ná kì xâm rắp mơ khơi nghe hào tha rụp. Xâm lên, cứ ôi tê đã bóng ná chia cương xâm rắp lư. Rưu có kì ai vô xuân tam phải chạy cầu vị chia cả đôi. Ôi tê vì miên rộp lốt xâm lên kì hào tha sắp tê rộp. Xâm lên, lăn, cứ chia rộp bóng đàn ác thông tam ở dễ. Trên là bà xá cứ tám cho mọc. Khlâm tầng ơ, khlâm có dương mưa ở khơi này nè, mày nếm con chá. Mưa ở khơi thì ở ai khơi khlâm hoa mô phì này thì phân tác. Khlâm miền thế cái nè. Miền. Để ai đâng tha miền đời xa tác. Miền chờ mọ cái nè, bỏ ăn miền chờ mọ có ở đâng này. Chân khlâm vi chìa ả rõm. Ai vi chìa ả rõm xâm rắp áo ấy. Khiên lại vì nhiên đâng. Phân tác ả rõm nó vi bắt cho môi nâng chờ mọ. Tam thông mà đáp với dương bàn đến dương thay chùm móc trên nẹ đần thật lần. Cái nào? Chùm móc trên nẹ đần thật lần. Phần tay à thì thông chùm móc hoạt đần thế cái nào? Chùm móc hoạt đần thế. À lời dương thì sao mơ nè. Mà nó xa lạc xua tha kia cắt chùm móc chào thế. Ốt thế. Dô khăn đợt nặng nâng chùm móc nẹ xa lạc tên nẹ xa lạc ai nâng thông khăn thế. Ốt thế. Pro hạt ở với bàn trên mình thông khăn. Vì pro nẹ nó ọt miền chặt. Ất miền chất, hát ở với chị Ất chất bị phô sạp, vừa vừa môn chạy vĩnh. Hát để sạp nâng cứ niêm mà thô, rùm tiên phá sát tử rút với sạp đại. Phá sát tử rút nè, phá sát tử rút cứ tôi chỉ mong nâng có vị sạp đại. Chẳng tôi bây chỉ vô khăn từ kết ná, rồi có dương phông khăn chôn lực nông bảo như mong nâng, khăn nâng có vị mình bán bạc đại. Hát ấy bán chìm mình bạc, hát ấy bán chìm mình miền thạc sạc. Bị bố khiến nạp bác sát khôi hời, viên ngọt hời. Nó ở miền ấy trở bạc thì. Nước nông sẽ cái đây ní cứ chất trên nẹ đẳng, chất trên nẹ khơi, chất trên nẹ lư, chất trên nẹ thùng khlân, chất trên nẹ đẳng rua, chất trên nẹ đẳng trở trịa cả đáo rừng tuấn tăng cầm rạc nhỏ. Chọc bố rùi sụp quân, đại dương đẳng ứng cứ chất trên nẹ đẳng tầm ọ. Vẫn nẹ đẳng tam rồi dẹn nấy, bác sát cơ rù. Hãy bác sát cơ rù nước ban vì ná. Mẹ ơi dương ảo ấy màu. Mẹ ơi miên phía đồng nạc cao. Mẹ ơi nông chiếc ní hay nâng mẹ ơi phía. Phía môn màu tiền. Mẹ ơi phía môn nước cao. À vì chia toàn là hà. Nâng chìa mẹ ơi đã nhăn ảo cam mà chìa rụp nước cao là.
hay bán máu miên bà sát tử hù hay có bần tó đâm rương nửa khăn nâng tiệt hay môi tiết cứ thom mê rõm à rõm đại dương nực cứt tụ bây chỉ rương rao ca chnay bật đứt đưa rư cô sẽ là bạc vi chia tạc cao vi chia cục bạc giang tầng ốc ôi ta kì ai xâm rắp nực cứt trách ri bán kì hào thái chỉ thom mê rõm tầng ốc cứ chê à rõm đá xâm rắp chất nực cứt nâng cứ ôi đâm tha à rõm biệp xinh vi ca nực cứt vi pro tụ bây chỉ dương mình nực cứt có à rõm về miền đài ủa tao ho con mà cha đẹp lọt cơ thà ắt mà ảnh vùng tận nỡ nóng thì còn Paris đẹp lọt ấy họ tệ nè họ đang được cơ phỏng bầm bầm bàn tận nỡ thì còn Paris hả nè nè vấn đề thì còn Paris miền đấy nè miền hay chân thì còn Paris chặt tục đôi chia à rồi vấn đề ca đại dương mình nức cất nấc ban này thì chặt nấc về ở thì chặt vô ruột nốt vô thì còn nấc mong được cất ban này xua thì còn Paris miền ở miền tụ bây chỉ dương mình nức cất có về miền cái nào đôi chân anh trong bệnh chết tha à róm việc xén bị chặt chặt việc xén nhầm pí à róm còn ta tiền pí nốt mọi chuột nế từ mạch đần tôm thì chuột nế bằng mạch đần hay đó là bệnh đần tới vía tới chía xa ra mà nào thò mì cứ ban này thà bụa thố để chỉ niệm mà thố từng chật từng chìa sập nó chỉ nét đấm rừng rào hay đó là bên nơi miền ảo vị trí có dương thai dương chỉ nét đầm chẳng tử thế tam bất cứ chía chất nâng chế tật sắc tế thì nè thừa kịch quay quay xinh xinh trên lơ lộn nè đẹp quân mà cha nhiệt nhôm rưu của dương tầm ốc nè mình đang phập nực cực miền mình men ốc tê miền văn tay phê đầy dương mình đang nực cực dương ọt đẩn hai tay bàn chế ọt đẩn bí phô mình đang nực cực chất nâng về ọt tử tóng dù mọi chế ả rộng ồ mê riêng là lâu phải giống chết chanh hài cái nả rưu của khi chanh hài đắn bê bà lõng con chán nả phải giống cái chanh hài nè mà nó xua thật con mình chặt đăng này ớt ớt đăng phỏng bao xa nạc đăng phải giống thơ tục ở hói ngàn tơ bà lõng tệ đạn tệ đạn mà ớt đăng tệ hay nè bà lõng cứ ớt đăng văn tay dương mình ai tha rương tay dương mình đăng cứ ớt miếng nè dương ớt đăng tay miên nè là tây kiệt đăng dương ớt đăng văn đề rương đề chia ả rõm thầm hạp chặt đăng với miền chẳng á trong một chuyện này thành trần nè khắc nè tăng phi cầm nạt màu mà đã khơi ấy sọc hay dân tựa xua nè nâng thả ta rút xâm rạc khơi miên nè ớt nè nâng chơi thao ớt miên hai đây bánh chơi thao ớt miên bơ miên là mấy bậc luôn đã khơi hổng mệt đấy cả nè rút xâm rạc khơi ớt miên nè bì bồm đã khơi hổng tăng phi cầm mối ngực đó là hồn bánh tay là bóc bạc quá miên ớt miên phụ quật tiệp tới ná miên miền rừng miền tuần đằng riệp phù tiệp ấy nâng đào tam phật ấy nâng trường riêu riêu tới đằng thật cả lốc đằng thành học ấy đằng tam là dạng nấy cá tiệp văn đại sư tha rùm sầm rạp khơi miền đấy hoạt miền thì sầm rạp còn văn tai à rong sầm rạp khơi chỉ tu tới tam miền này ớt chỉ tu tới miền này ớt miền bị pro cà bị quật khi mơ khơi đã nè rồi bỏ sầm rạp khơi miền bàn tay chất để sầm rạp khơi rồi bỏ con nó về ọt miền hai đây bàn chỉ chất nâng ọt cát đời xa vật thôi chỉ tia say bỏ chất về khôi con mình cha sao mà lỡ kì chọc bà cái xài đó kì bà đi tay khăn ông đi nâng về miền xa rồi chết bởi vậy tới cứ chia xa rồi chết đây kì bà lật lớn ai tục trở rắn đâm bấy tục ai cả xa bà được khăn ông đi nâng nát cái nả đi nâng cứ chia rộp bóc đầy về miền ai nâng là tục chị ai cả xa bà bê vô tự phát chứ môi nâng cam rẻ xe mây để chanh vì dương hào tập này đi nâng cứ về bình chanh tới chi trả rõn là kì xin ní bình chanh tới chị ai cả xa bà ní chi cương electronic bê đầy về phát ní cứ bị chanh bà nâng dương vô tự đi tự tê vô tự mơ ai cả xa bị thom ai cả xa bà khôn mơ mấy cũng khởi như nà mơ tự mơ mấy khởi anh ấy về tôn tự phát khăn nê chẳng vì phát khăn nê nè nà tớ phát khăn nê bán vì ai chanh nó cứ vì mình chanh chia sẻ tế vì cứ con thì chanh chia cam rẻ xe máy chia bẩn lư nây cực ý lịch tình nây tam vì chạy cờ vì chia nó mò chia ai cứ xa ở dương mở bán giang nà mình phát xa tờ rụp nê có đôi khăn nê bài cả nà càng nà đầy miên phát xa tờ rụp hai cứ vì miên cu bọc vế chì cường phát phát nâng mình chăm bạch tầm môi chít tế nơi nó có việc phát càng nà bao lớp phát hả nà phát phát nâng cứ đỡ sai phần lư ở sai ấy chẳng chẳng phát xa tờ rụp nâng vì chì tìa sai rồi bóp
chật chật nâng chìa nẹ khởi văn tế và xa tử rụp nâng chìa nẹ bạc cái nào hay chất sở rốc sẽ cái đây màu vinh à róm hay nâng chất sầm rạp đâng à róm niêm mà thô sầm rạp đâng à róm cứ xê nhọn bì khne chật đâng cái nào chật đâng hay nâng à róm sầm rạp đâng bố chỉ mươi nâng à róm sầm rạp đâng nè có thể bố khne nâng lúc khao thá xăm thạc sạc bố khne tớ khao thá xăm thạc sạc nâng cá bạc tục xăm thạc sạc nâng anh chia ti à say cả lãng rộp bóp về tình này cái nào về tình ấy cứ cả lắm đời cá bạc tốt bờ viên chất nâng à hòm nâng bà xanh này chỉ ọt đần cô mà chắc sợ bài và tây tế rương là o rương là cọ à lấy dân công dây rương là cọ rương là o bà vẫn chắc ọt đần sợ bài tế cái nào u tè ho thành nhật nhôm na vò na cô mà chắc mùi mơn đờ là u tè ho chân cho cái nào cũng chắc ọt đần thì nè ọt đần chắn sợ bài tế nè bài ấy bỏ đằng khuôn này phong nè phân đáy bê na để đằng thẳng nẹ miên là giúp lùm chá hơi nụ nhôm nụ bò na vùn chăng mà mờn bê để đằng bước nè sọc hót cho môi ả rõm đòi cả lư cả đằng nè chặt trẻ buồn kìm nè cứ miên bê tình nì cứ tha ai nâng miên sạch rây trẻ ồ với cục bát giang thẳng ọc ôi tay chìa rõm rõ bọt chật cà na để chật nâng sọc hót bò trở tớp miên bê tình nì chẳng bán được nông phải chạy một bạc nâng cứ xâm đàn tỏ tam bằng đạp thổ ạ vị trí chìa phải chạy đo xong khá chìa phải chạy đo vinh nhiên chìa phải chạy đo niêm mà rút chìa phải chạy đo xà lai giật tà nát chìa phải chạy đo phát xạ chìa phải chạy đo vê tà nì cứ ai giật tà nát nì ảnh ai giật tà nát nê chìa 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 mọc nàng ảnh đó là ai chìa phải chạy đo phát xạ bỏ ọt miên ai giật tà nát tế có ọt miên phát xạ cả tài nà lỡ mê thiên phần ân cho nà hay con chắc hôm nay chạy bởi kênh bởi nâng ai nâng tôi tu dục bàn đấy cả ná hay có ai miên xung nụ ấy tiệt đấy cả ná nó xót bê phát đấy cả ná xót bê phát này tì tiệt con chắc hôm nay miên ná ขณะการทั้งกรอบนั้นคือเวเนตชมโตสะสะแดลนะขณะกรันแตโตสะนั้นมีจราญมีโลหะคาเกหะสิตะโตมโนให้นึ่งในขมิยะโตมโนกาแตโตมโนโดยอาศัยกรรมคุณถึงพร้อมโลหะคาเกหะสิตะโตมโนไอ้โตมโนโดยที่อ่อนจัดชุนไอ้เรียนเหมือนแจ้ อ้อนจัดคนไอ้เรียนมันแจ้มันฉลาดไอ้จัดนั่งเป็นพร้อมสลองตะนองคุณอ่ะทูวิจัยแต่นึกเคยดอกเตี้ยสมบัยนึกเคยดอกเอาไว้ไว้ได้จีเรื่องสบายเพลินตัวมันนอนนะจังไปแต่จังก่อหงอเต้เมื่อตายนี่แย่นั่งโลกหาท้าในขมิยะโตมันนอน คือจิตโตมโนได้ปัญญาอาศัยโดยการบำน้อมดับใบพับจ้าอภิการมคุณก็ปัญญาตัวใบจีอย่างหนาขนาดสำหรับในหม้อคือเวนเอาแต่จีอักกบสอโดยเนี่ยขนาดคือเวอัดติดพอดเตโดยเช่นขนมกาศึกษาบุญจ้าตัวใบจิตศึกษาตีนิกได้ศึกษาห้องสลากใดเตรียมเลขขณะบุ้ยคือเลขขณะรองจำ ในขนมปปวนกรมชุดเต๋อเกิดดักเปเวลีรงจำนะไอตีน้าก็เมียนเปเวลีรงจำได้ไอจังคือจึงเต้าตังเปเวลีสำหรับรงจำรงจำทั้งไงได้ยืนอายดังรงจำทั้งไงได้ยืนอายยุลมันอายนั่งก็ทาให้ได้บัญชียืนเรียนเหมือนยุลให้ได้บัญชียืนเรียนเหมือนแจ้คือเมียนเปเวลีมันเหมือนแจ้แต่ยุลมันเหมือนแจ้แต่แจ้ ดักปุ๊บจับปานเคลียมมันอายเจกันนะเมียนเปรีเลียจังเปรีเลียนูแองจีเปรีเลียร้องจังเปรียเวกะลีเปรีแต่บานเจนบัวตามปองตึงยกตึงไทยตึงกะไลนาก็ตึงตามได้เอาแต่ปองในยิงเตินนะตึงตามเราปองรง
rong chạm bề về liên đi em tri chắc xa rồi bỏ bề việc cái lị nó mình tha ấy tế bỏ miên miên bề bần tu lấy tế tam tớ nát tớ tớ nát tam bỏ đôi xa máu bần tu tam tràn chân bề bỏ trung xâm đáy bật thô bỏ trung thưa với cứ tha bần nết là bỏ lô nâng ba cả lọ chì môi nâng rưu bỏ bỏ bề xa má xâm phút chìa mệt chạc bề xa má xâm phút bỏ trung rong chạm bề về liên đi em tri chắc xa rồi bỏ việc cái lị bị khổ bề để anh tri chắc là kia mà đó và ông trông sôi hết và ông bình đánh về việc cái lý này việc cái lý này anh chọc tam và tha quất từng giúp từng hai đầm bay từ ruộng ni rứ anh này anh chênh một buôn đầm bay từ khơi từ tha quất và nắng rứ chui chênh tơ đầm bay vào phơi phơi chạy giờ thôi ấy chân tớ về việc cái lý tôi chật liềm nè phải tại vì sự thi chơi pha bình chật nâng và ông tới chỉ tô mà nọ về nâng tô mà nọ lớn sao mà bố đâm bay ban nơi chúng tôi bỏng khơi bỏng lớp bỏng đánh chơi nháy miền này ấy tiệt những lần từ lần phun nôm lốt từ lẹ ở ngoặt tầm đó á sườn ruột nữa về việc cái liền nó đục cực chả đó về lần từ đó lên phun nôm bỏng trung triệt hạt nắng bỏng trung sai nơi ở phía nơi ở lại nơi phun thiên ở phía khơi tranh tới chia của phun từ ru từ nơi chúng phun của phía rồi bỏ về việc cái liền nắng ai còn là bỏng trung miền về phun từ đây cả thằng này về cái liền này châu mau việc được thả luôn lốm á, khả năng phê nâng cứ thả xong mà nó prae phlet mà vinh phì tô mà nó chắc bầm nóng trăm luôn tự lệ phê lơ chuồn nó có ngọc rồi ngọc tử khả năng phê nâng bà ông trông khơi chất vì môn bà sân này chỉ xâm đánh chắc có việc cái lý tử tu là bán đấy đời xa ấy đời xa phải chất nâng mình bằng áo tới đầm bay sẽ đặt thô thế nức khơi thả sắp hai thì chỉ môi bà ông trách o thì chỉ môi bà ông và tôi bây chỉ sống đánh thôi nó có việc lý của tôi ở bà vì thi xác miên đại ao việc lý tôi chất ruồi hái luồng lồm hái về để chất nâng sao đang bị ca on chất bàn này thạc non pe nâng cứ nơi cần đào mình sẽ lánh phu pe hai con mình on chất để non pe nâng entry mình nơi trong cần đào nữa bọn trong lơ về thọ đạo vấp về việc lý khơi cho bạn nơi về này biển ní chia pe về lý rồng chạm không chạm cơ bọn rồng chạm là tụ bay chia về chia na na có thằng tài rồng chạm tầng o đâm bay pe về lý này cả chạy rằng là sôm à โมตนีนะอ่อขอบคุณในเรื่องนี้นะได้มีการทางด้วยความรู้สู่ไปบนบทสอนในยิ่งบันสอนจุดเพียงนั้นที่นี่ไอ้บ้านเจ็บใจไอ้ยืนออกเนื้อรู้จักตกเป็นภูมิไอ้บ้านชอบรหัสกรุบปองกรุบกรุบเนื้อต้องไปอย่างทันได้โสมอนุโมทนีโสมอนุโมทนี Thank you.
Thank you.